Pronto? Pronto, chiamaci l'è Giovanni. Sì. Oh, Giovanni. Uè, chi è? I mangiato a pigliare la vallina là che sono con tutte le pille, Giovanni. A vallina che è asciutta? Hanno asciutto tutte pille in coppa vallina. E pile? Ah! Ma chi è? Voi chi siete? Aspetta. Sono Maria. Maria. Giovanni, culo cazzo, che adesso dai pille in coppa vallina. Ma chi Maria siete? Aspetta. Come mi aspettate? Pronto? Pronto? Ma chi è? Ehi, sono la signora Maria. Io che faccio da pigliare una vallina. Faccio da pigliare pure sì. Scusate, chi Maria? Sono Maria Esposito. Avete sbagliato il nome, signore. Ma cazzo ha sbagliato? Prime palline. Come mettono in basso ma Giovanni, quello cazzo? Ma oh, si può, Venite qua e parliamo, signore, non conosco. Come si fa sta vallina che coppa mo? Signore, venite qua e parliamo, non conosco. Per piacere, faccio pagare Giovanni.